¿Está bien? Sí. Ah. Será mejor que crucemos uno a la vez. ¡Que cruce el próximo! ¡Uno a la vez! Escucha, Eric, voy a dejarte solo un minuto. Luego pasarás detrás de mí, ¿sí? Mamá, estuve solo en esta isla 2 meses. Creo que sobreviviré 2 minutos sin ti. Sí, ahora estamos juntos. ¡Ahora, Eric! ¿Listo? ¡Cruza, hijo! Es tu turno. Mamá, Una enorme jaula ¿Una jaula? de pájaros gigantes. ¿Y para qué?